Бір қыз жоғарыдан түсіп келгенбіз жаңа есімде, бірақ екінші уақыт бөлек кетіпіз. Соның күнде түсінбей қалдым. Бұрдам! Мерет! Стамбул. Әбізден Стамбул. Фотолары. Сынаған ешкі тағы түсін ешкі кеткенбексін бе? Бір қызығы. Пиано. Елегін пианосы. 19-ші жүзіз әкен. Енді музыка сұрттайына қарай еттік. Біз енді төмен түстік. Дәрсе емес, мұртқы сұртты күлдік. Енді қалай жүреміз. Ана қызықтың мотоцикл. Анда біз басқа деп кеттіз. Түсінбей қалдым өзімді. Өзімді түсінбей қалдым. Қалайдан қалай жүрегімізді өзімді түсінбей қалдым. Бірақ мүмкін болды. Жарайтын асады. Бұл мекен. Бұрылы басқы мекенесі. Бір кездегі кітап басатын жерлер бар. Кітап журнал басатын жерлер. Нанды кітаптар ро. Мұстамен басқа ол бір кездерді. Қалай емес. Сынамаймыз. Тесік ашады мәшіне дейді. Мынандай егер достар мен жасаған болып тұрған сонда. Техник физик тепкен кітаптар достармен басыпты. Мүйіндісілік кітап дейді. Инженерлік. Инженерлік кітап екен. Оның жүрде бір. Адам отыр, адам ұлас. Біз қазір кітаптардың немесіне қарай өткен екеміз. Әлі жолы жазылып тұр екен. Кітаптың түбін түптеу өшесі 1886 жылдары дейді. Бұда не? Өндіріс кіші бірім. Әр адам отырынан айналдың отырмасында. Қаптау дейді. Материи манифельд дейді. Манификалық алаңы туралы физика кітабы. Рекет неміш екен. Неміш аудар қойды. Физика, таза физика. Huh?